لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله تعالى: حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. يأجوج ومأجوج قبيلتان من قبائل بني آدم. أخرج الشيخان في صحيحيهما أنه يقال عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه يقال لآدم يوم القيامة: أخرج بعث النار من ذريتك. فيقول آدم: كم هم؟ فيقال له: من كل 1999. فشق ذلك على الصحابة رضي الله عنهم، فأخبرهم النبي صلى الله عليه وسلم أن لكل واحد منهم 99 من يأجوج ومأجوج. استدل العلماء بهذه الرواية الصحيحة، وهي من أحد الروايات الصحيحة في هذا الباب، أن يأجوج ومأجوج هم من بني آدم، ولم يدل دليل صحيح صريح باختلافهم عن أطباع أو عن صفات بني آدم من الناحية الخلقية. وأما من الناحية الخلقية، وصفهم الله تبارك وتعالى في سورة الكهف بأنهم مفسدون في الأرض، ولذلك سوى الناس دونهم ذو القرنين بالردم الذي جعله وبناه، كما هو مفصل في سورة الكهف عنه. اختلف العلماء في أين هاتان القبيلتان، فهم في الأرض، واختلف في مكانهم، والراجح والله أعلم أنهم في الأرض، وأنهم أمة من هذه الأمم التي نراها. والردم الذي بناه ذو القرنين بقي علامة على طغيانهم، كما رجح السعدي رحمه الله. فإما أن يكونوا في مكان لم نتوصل إليه إلى الآن، وهذا ممكن، فإن عدم العلم ليس علما بالعدم، فيمكن أن يكون هذا الردم يزويهم عن الناس دوننا، يزوي هاتين القبيلتين عن الناس،
ونحن لم نكتشف هذا المكان ولم نكتشف هاتين القبيلتين إلى الآن. ومع التقدم حديث في العلم فإن هذا ممكن لكنه يستبعد. والذين قالوا بهذا وهم الجمهور من العلماء قالوا الردم الذي بناه ذو القرنين يمنعهم، ليس فقط علامة على طغيانهم وإنما يمنعهم. فإذا جعل الله هذا الردم دكا فإنهم يخرجون إلى الناس. هذا قول. القول الثاني أن هذا الردم بقي، وهذا الردم لا يمنعهم بعد، يعني ليسوا خلف هذا الردم كما كانوا في عهد ذي القرنين، وإنما خرجوا بعد حين وتأقلموا مع أهل الأرض. لكن هذا الردم علامة على خروجهم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ويل للعرب من شر قد اقترب، لقد فتح اليوم من ردم يأجوج ومأجوج كهذه، وحلق بين أصبعيه السبابة والإبهام. هذا يدل على أن هذا الردم هو في انهيار، وبعد حين فإن هذا الردم سيكون دكاء كما قال الله، وهذا الردم يبقى علامة على خروج يأجوج ومأجوج. يعني ليس الردم يمنعهم من الخروج، كان يمنعهم، لكن الآن قد يكونوا ذهبوا عن هذا الردم وسكنوا أمكنة من الأرض مثل الصين والردم هذا بقي علامة على وقت خروجهم، فإن الله تعالى سيجعل هذا الردم دكاء، وذلك علامة على خروج يأجوج ومأجوج، لا أن الردم يمنعه. وهذا القول قول بعض العلماء، منهم الشيخ المفسر عبد الرحمن بن سعدي رحمه الله، وجمع من العلماء ومن علماء الأزهر. والذين يقولون بهذا فإنما جاء في أوصاف يأجوج ومأجوج تنصب في هذه المعاني، فمثل قول الله تعالى: وهم من كل حدب ينسلون، يعني من كل مرتفع ينسلون. قالوا هذا يدل على ما يكون معهم من التكنولوجيا كما يقال، للطائرات، صواريخ وما شابه ذلك. وأي حدب هو أحدب من هذا؟ والقولان محتملان، يمكن هذا ويمكن هذا.
ولا نستطيع أن نرجح أحدهما على الآخر ترجيحا تاما يقينا، لأننا لا يمكننا أن نرجح في أوصاف الغيب، لم نرى الغيب. ويأجوج ومأجوج النوع من الغيب النسبي الذي لم نره ولم نعلم كنهه على حقيقته. قال الله تعالى: واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. قال الله تعالى: واقترب الوعد الحق. الوعد الحق يعني الحساب ويوم القيامة. فإذا هي شاخصة أي القيامة شاخصة أبصار الذين كفروا. شاخصة أي ناظرة بارزة أبصار الذين كفروا لهولها ولشدة الرعب الذي يلم بالقلوب ويأخذ بها في ذلك اليوم. يقول الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. قال الله تعالى في حكمهم: إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم. حصب في اللغة مثل الحطب، إلا أن الحصب خصصه بعض السلف بما يرمى في النار. فالحطب والحصب بمعنى نفس المعنى، إلا أن الحصب عادة يلقى إلقاء في النار. قال: حصب جهنم أنتم لها واردون. فقول الله تعالى: إنكم وما تعبدون يعني الأصنام وما عبد من دون الله وهو راض. وذلك ما فسر به بعض العلماء قول الله تعالى: فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. فقالوا الناس الكفار عباد الأصنام المشركون، والحجارة أصنامهم، وقيل غير ذلك. قال: إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. لو كان هؤلاء أي هذه الأصنام وهؤلاء الذين عبدوا ورضوا بذلك ودعوا إلى عبادة أنفسهم من دون الله، لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون لا يخرجون منها لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. لا يسمعون. الزفير هو خروج النفس بقوة، وذلك يكون من شدة العذاب. ذكر بعض العلماء أن أهل النار أول ما يلقون في النار فإنهم يصرخون كما وصفهم الله، يصرخون ويدعون
فإذا يئسوا ومر عليهم زمن فإنهم ينتهون عن ذلك ولا تسمع لهم إلا الزفير والشهيق، لا يكون إلا تنفس بصعوبة وبشدة، فلا تجد إلا الزفرة والشهيق وشدة صوت النار. قال تعالى: إن الذين وهم فيها لا يسمعون، أي لا يسمعون شيئا، لا يسمعون لشدة غليان النار. نسأل الله تعالى العافية. نواصل إن شاء الله غدا، الله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله. Allah subhanahu wa ta'ala mentions in verse number 96, until when the dam of Gog and Magog has been opened, and they from every elevation descend. Allah subhanahu wa ta'ala here mentions Ya'juj wa Ma'juj, referred to in English as Gog and Magog. And there are many things that are said about Gog and Magog. However, a large majority of these things written in history books, especially more extensive, expansive books on history and so forth, will mention descriptions of these two tribes that are otherworldly, that they have drills for tongues, that they have teeth that are such and such size and shape, that their ears have this kind of ears similar to elephants, and that some of them are very, very small and short, while others are very, very tall and big. All of these descriptions are not authentic. Rather, the only sure thing that we know about Ya'juj and Ma'juj with regards to their description is that they are human beings. Prophet sallallahu alaihi wasallam mentioned that on the day of resurrection, it will be said to Adam alayhi salam to separate those from his offspring who are the people of hell. He asks, how many are they? And he is told 999 from every 1,000. The Prophet sallallahu alaihi wasallam then commented on this, saying that of you there are for everyone 999. This narration articulates that they are human beings, and we have no reason to believe that they are otherwise. Dhul Qarnayn alayhi salam mentioned in Surah Al-Kahf, asked to build a dam to keep them at bay, to connect two giant mountains at the opening, or where these two mountains part. Ya'juj and Ma'juj would come out and they would pillage and raid and do all types of terrible things. And so, Dhul Qarnayn alayhi salam built this dam, connected it, and
kept their evil at bay by doing so for a time. Allah subhanahu wa ta'ala mentions in Surah Al-Kahf that Ya'juj and Ma'juj, this dam will be reduced to rubble one day. And upon such event, Ya'juj and Ma'juj will descend on the people of the earth, as Allah here describes. He says, when the dam of Gog and Magog has been opened, and they from every elevation descend. They are a murderous people that will pillage and destroy everything in their wake. Now, beyond these descriptions that I have mentioned, we don't really know much about Ya'juj and Ma'juj. We know that they're human beings. We know of the events, roughly, that took place with Queen Ya'juj and Ma'juj and Dhul Qarnayn. And we know that near the end of time, near the hour, near the day of judgment, they will descend upon the people of earth and leave destruction in their wake. However, more than that, beyond that, what is beyond that is unclear to us. There are two opinions that are considerable with regards to Ya'juj and Ma'juj. One opinion is that Ya'juj and Ma'juj are still kept at bay behind this wall. Where this is, we don't know. How this is, we don't know. Some people have tried to rationalize this by saying Ya'juj and Ma'juj are some kind of alien species that are not on earth actually. Others try to rationalize this by saying that there is a difference between As-Sadd wal Radif, as mentioned in Surah Al-Kahf. They try to say that Ya'juj and Ma'juj are actually underground and they're being kept at bay by a wall that is more of a cap than it is a wall. However, it's very possible that they are kept at bay somewhere on this vast earth that we are unaware of. Are we aware of everything? No. An absence of knowledge is not knowledge of absence. Very arrogant of us to assume that we know everything and have seen everything on this earth. Very possible. Improbable, yet possible. The other opinion, and that is the opinion of the majority of the scholars. Another opinion is an opinion which states that the dam or the wall of Ya'juj and Ma'juj is not actually keeping them at bay anymore. It did at one point. However, as technology advanced and as they reproduced and so on and so forth, Ya'juj and Ma'juj spread throughout the earth as human beings do. And what we can gather from the verses in the Quran, the Ya'juj and Ma'juj are very far north. Where north? Allahu A'lam. This is what Ibn Kathir rahimahullah has concluded in his tafsir of Surah Al-Kahf, and that this wall was built there and that they remained there kept at bay during the time of Dhul Qarnayn in ancient times, and later they spread throughout the earth, they migrated, and this wall remained. And that these northern Asian countries, these are actually the descendants of Ya'juj and Ma'juj. And that this wall is left as an indicator
of the hour. So when Allah subhanahu wa ta'ala says that the gate or the wall of Ya'juj and Ma'juj or the dam of Ya'juj and Ma'juj will be reduced to rubble, this is a sign of the day of resurrection and the violence of Ya'juj and Ma'juj being unleashed upon people, rather than a barrier keeping Ya'juj and Ma'juj at bay. This is the opinion of a Shaykh Abdul Rahman ibn Sa'di, rahimahullah, one of the great scholars of tafsir of contemporary times, and others of the mufassirin from Al-Azhar. And this opinion is possible and plausible. And as far as Allah subhanahu wa ta'ala mentioning from every elevation they will descend, this in that context would be a reference to modern technology and how that would be used as a tool of genocide against mankind. We'll continue inshallah tomorrow. Allahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah.